abalalana ngani mthwakazi omuhle lina lonke abalalana ngani mthwakazi omuhle baqhuqile wajiya kwajiya kakhulu amakhosi mthwazi wonke babizwa eRembo amadoda aquqa baquqa ekhona baquqa estradini sesiqalisa imbali entsha ivuka ngathi bafowethu isezandleni zethu abaphansi bayivuma yikho ke masiphethe indaba le sinanzelele uthi sinyathela kanjani namhlanje siphezu kwentaba sisesiqongweni umkhesi ukhona umdladla ilingwe lesamangweni thola besaba izizwe lesizwana ukhuthe amathathu lo ukhona yikho umdladla uzazibamba esazi ukuthi hayi mkhesi wakho umsebenzi yokuvikela inkonyana owamlando nguwe lo mlando angila private life impilo yami ayikho ngiphefumula ngenxa yenkonyane le ngikho ke ngiyabe ngicela kini bafowethu lani licabange njalo ngoba kufanele ukuthi sithiyele ingane zethu imbali umuntu ocabanga ukuthi ngenxa yokuthi umcimbi wethu umgubho namhlanje awufezekanga uyisithutha uyisiphukuphuku ngoba sibala imbali ende 123 years umthwazelele izolo uvukile namhlanje mthwazi omuhle wahamba noma ngaphi emhlabeni sebezwile ngamandebeni bakwazi ukuthi sizwe sikhona siyaphefumula siyagiya please grathe mthwazi omuhle